Акъраль йгьи муниципал хачвква зырхъйауа, хъата щардала йынхауа МФЦ зызпшу алшараква рыцӏагьи йщардахитӏ. Къазма апщкыткӏ рпынгьи ахринаквали аспорт ъамапсымаквали йадгалу саби хъвмарыртаква рухвитӏ. Йыжвбахауа олимп хъвмарраква акӏвшатӏ, ауат ргӏарбараква лырхаларцӏитӏ аспортсменкви апшгӏвчви. Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа телебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, швара швапшитӏ ахабарквала йалу анатра. Сынчӏва 10 сквша зхъыцӏуа Абаза район МФЦ акъраль йгьи муниципал хачвква зырхъйауа, хъата щардала йынхауа аквта ансисквша алшараква рыцӏагьи йщардахитӏ. Рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны. Уахьчӏвала акъраль ахьызла ауагӏа йыззыбжула йызларыдынхалуа аквта апны апаспорт йапхъахауатагьи йузгӏапшцӏуштӏ йгьи йуызпсахуаштӏ. Йапшым акъральыгӏваква уцарныс уазрыхвиту апаспортгьи 35 мшла йара араъа йузгӏапшцӏуштӏ, ан-капитал узычпуштӏ, амашинанкъвцара уазрыхвитуа ашвъа уызпсахуаштӏ. Ауат ашвъаква зымгӏва зджьарагьи урыщтацара атахъымкӏва йара араъа йгӏауыртхуаштӏ. Ауи швабыжта абзазагӏвчва руыс арымайритӏ. Ари аквта анхагӏвчва арайон апны йгьахъазым абзазагӏвчва йъарыдынхалуа, мшигӏадза йазалху ащтацаща амата кытипхьадзагьи йцалитӏ. Йапхъахауата йсхӏварныс стахъын ари арайон апны йхъаду анхарта тып акӏвпӏ Инджьыгь-Чкӏвын апны. Ауи акӏвымкӏвагьи пщкыткӏ рпны Албыргӏангьи, Къарапагвагьи, Къвбинагьи, Псыжь апынгьи хӏнхагӏвы дцумца дынхалитӏ. Ауи апны урышвла йхӏвуш зонтоспхӏа йапхьитӏ, территориальное подразделение хӏва йхӏапхьитӏ ауи. Ауи апынгьи хӏнхагӏвы даъапӏ, амчбыжь ауацӏа йапшым амтаква нхаща лымапӏта ауат даквшвумца ауагӏа дрыдынхалитӏ. Рахӏа йхъадата ауагӏа ззгӏайуа ашвъаква ауи рхъатачӏв швъаква акӏвпӏ, паспорт ухӏвушызтын, уадыргӏвана ИНН ухӏвушызтын, уадыргӏвана СНИЛС, ауат ашвъаква уже хӏа ара апны хӏшчӏвумца 2-3 минутла схӏвапӏта йхӏзгӏатыхитӏ, ашвъаква хӏызрытхитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ахвыцква, ацӏайква зщарду, ауатгьи рльготква, рпособиеква ауатгьи йахъагьи анхӏыргӏалитӏ. Уахьчӏвала уахвашызтын аунагӏва апны йтахъхуш ашвъаква зымгӏва араъа угӏайта йузаныргӏалта, дара уъимцауата хӏайанхӏыргӏалитӏ, йадагӏгалитӏ, йгӏагитӏта 2-3 мшыла йгӏагӏгхитӏта йхъйата йрахӏтхлитӏ. Нархара щардала йынхауа ари аквта анхаща рбзирала ахьчӏварала амальква гӏадрысабапитӏ. Сквшыкӏ ауацӏалагьи ахӏшвгӏвы ртшазынархараквала цхърыгӏара ддрадзитӏ. 2014-хауа декабрь амыз ашвъа амашвацӏарцӏа дара йхъыртӏуашта. Ауищтара 10 сквша цӏитӏ йахӏхӏвапӏта. Сквшыкӏ ауацӏа ауи 700-800 схӏвапӏта человек, 700-800 гӏвычӏвгӏвыс йхӏызгӏайхьатӏ, сквшыпхьадзапӏ зысхӏвауа ауи. Ауи 10 сквша йаурысхырквын зкьпхьадзара надзитӏ. Дахӏварта йхӏыму акӏвпӏ, ауагӏа хӏыщцан хӏа йхӏымчпара уысгьи хӏаламысынгьи гӏайлита йрахӏхӏвлитӏ йъацуш, агьикваш, права ухӏварыгьи водительскапӏ зысхӏвауа. Ауатгьи датшагьи сызгӏвахъвгьи зымгӏва йыртахъквауа рахӏхӏвлитӏ, ауи маткапиталгьи датшагьи. Ауагӏа щцан ауи апшта арайон апны хӏаныргӏалпӏта хӏа хӏпны рахӏа йгӏайта йапхъахауата йазцӏгӏвдугӏан акабинетква йахъагьи мцӏахӏщтлитӏ. Адахӏварта йхӏымакву хӏынхагӏвчваква хгӏвы йнадзитӏ рахӏа йалкӏгӏата йынхаквауа, ауат аправительство йачӏвызтынгьи, арайон йачӏвызтынгьи, датша анхартаква йырчӏвызтынгьи ртшхъвагаквагьи гӏарыртитӏ йгьи дыртшхъвауатагьи ауат йаъапӏ. Цӏыпхгьи хӏреспублика ауацӏа апны ныкъвакъвраквын дыршунта атоспквала йапхъахауа гыларта гӏалгатӏ Агузова Лилия. Хуна Фатима, Аракелян Михак, Къарча-Черкес ахабарква. Йгӏаргванхитӏ йызкьазу апхьара сквш шӏыц. Апхыкӏ тшпсы зщаз асабиква йцкьу йпшдзу апхьартаква йгӏадгылхра ахъазла, шварагӏваратӏ атынчта йапхьара ахъазла Абаза район арыпхьарала унашвахъцӏарта ауысква акӏвдыршатӏ, апхьартакви асабигӏзартакви рхӏазырща дырхъвыхтӏ. Июль ацӏыхъва йгӏаргванхауа апхьара сквш шӏыц Абаза район апхьартакви асабигӏзартакви йшазыхӏазыру зырхъвыхуаз акомиссия йалан арайон администрация ахъада йтарагылагӏв Хъсал Тимур, МЧС, МВД, Росгвардия йгьи апрофсоюз адкӏылара рынхагӏвчва. Амцаблыра шварагӏварадара, асанитар нормаква, атерроризм апшӏагылрала ахачвква рырхъйарала анхараква хвы рыквырцӏатӏ йгьи апхьартаква шхӏазырлу акомиссия актква мачврыцӏарцӏатӏ. Дукӏ мцӏуата зынхаща бзи ахъазла СКФО-ли ЮФО-ли Росстандартъ аунашвачпагӏв йазалху йгӏащтийгӏв йразыра сальамшвъа гӏазквнадыргаз Абаза район арыпхьарала культурала унашвахъцӏарта знапӏыцӏу Мартаза Земфира арайон апхьартакви асабигӏзартакви рхӏазырщала йылхӏвитӏ. Ансисквша апхын шгӏадзауа апхьартаквагьи асабигӏзартаквагьи арчӏаджьраква джвыквхӏцӏитӏ. Абар ужвы гӏвымчыбжьакӏвпӏ йгӏанхаз, асабиква гӏацапахырныс йапхъахауа сентябрь апхьартаквагьи асабигӏзартаквагьи цкьата, лашарата, пшдзата йгӏахӏщтихуаштӏ. Ауи ахъазла апхын хӏгьчӏвам, арчӏаджьраква хӏырхъйитӏ, апхьартаква рпны зымгӏва хӏазырпӏ. Арасахӏат абар щарда мцӏуата акомиссия, заместитель главы йгӏанйыршаз акомиссия хӏакӏвшатӏ, хӏапшытӏ йырчпаз, йырхаз, хӏазырума, йгьхӏазырымма, хальатӏ кӏара, ужвыгьи кӏара чпара атахъызтын, ауат зымгӏва акомиссия йхӏырхъвыхтӏ. Йшыгӏбазла, апхьартаквагьи асабигӏзартаквагьи хӏазырпӏ, мачӏ-сачӏта ауаъа нхара тшытквакӏ гӏанхатӏ, ауаса ауатгьи йапхъахауа сентябрьдза йдырхъйуштӏ. Сынчӏва рыцӏа швабыжта хӏадынхалтӏ ауи безопасность зырхӏвауа, апхьартаквагьи асабигӏзартаквагьи швабыжта уыс щарда хӏхатӏ. Абар йсхӏвапӏта, сынчӏва шӏыцрата йхӏыму Псыжв йаныргӏалу хӏучрежденияква йгьи Къвбина йаныргӏалу хӏучрежденияква кнопка экстренного вызова ззырхӏвауа йапхъахауата йхӏыргылтӏ. Ауи акнопка, Аллахӏ йымхӏвуа закӏ гӏаншарыквын, Росгвардия зынламкӏва сигнал рызцитӏта, 3-4 дакъикъакӏла йгӏадзата хӏсабиква гӏархчара атахъыпӏ. Ауи шӏыцта йхӏчпатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи пожарная безопасность швабыжта хӏадынхалитӏ. Сынчӏва договор на обслуживание шӏыцта йхӏчпатӏ зымгӏва рпынгьи, хӏахьпшытӏ, оборудование йатахъызтын ремонт хӏчпатӏ, агьи дабауатӏ, ауыгьи гӏахӏыршӏыцтӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи йшыжвдыруа апшта, сынчӏва агъ Псыжв апны зарар щарда йачпатӏ. Асабигӏзартаква «Звёздочка» зхьзуищти апхьарта гимназия йапхъахауи ашӏыцаквагьи пнатшытӏ, абльымквагьи швабыжта йарчӏаджьатӏ, ауат зымгӏва ужвы арасахӏатгьи хӏырчӏаджьхитӏ. Ауи уыс дупӏ, ауи акӏвымкӏвагьи хъвмара площадкаква апны абеседкаква йаныргӏалуа ауатгьи бзита йтанарчӏаджьатӏ. Ауат зымгӏва чпахра атахъыпӏ. Сентябрь азакӏ асабиква, ахвыцквагьи апхьарта йгӏайуашгьи хӏазырта, цкьата, лашарата йгӏадгылхуаштӏ. Ауи йатахъыз шабгу хӏырхъйатӏ, йхӏхьакӏьуаз шабгу хӏчпатӏ. Сгвыгъитӏ хӏсабиквагьи, арыпхьагӏвчвагьи, анчва-абачвагьи разыта асквш шӏыц йапылуаштӏ. Грушка кыт гӏанаршара йаланакӏуа Къазма хӏва хӏызпхьауа апщкыткӏ рпынгьи ахринаквали аспорт ъамапсымаквали йадгалу асабихъвмарыртаква рухвитӏ. Азджьара нхараква алдыргахьатӏ, азджьара ужвыгьи йырчпаркӏвитӏ. Хӏбзазара уачӏвымш знапӏылахуш ахвыц-хвыцква закъыль йахвиту, зъапхьапкъ багъьу, зкыт сри йазынхуш йкъральыгӏвхара ахъаз йшчкӏвыну уалагата ргӏзарабжьара гватра ду азалухра атахъыпӏ. Ауи ахӏатырла Грушка кыт гӏанаршара ахъада Иуан Рахим асабиква йызгӏвадата, йгврыхвата йшгӏадзынгылуаш апшта йыззыбжула йадигалырныс мурадта йкӏытӏ. Йгӏадзынгылуа абанпара ртахъыраква, ауысква зымгӏва рапхъа йыргылитӏ. Акыт апны асаби дгӏадзынгылуазтын, йтахъу йауазтын, абзазара дшауацӏнахуа йыхцӏара хъадапӏ. Мной был разработан стратегический план развития сельского поселения, когда я вступал в должность. И основным моментом это было обеспечить сельское поселение, каждый населённый пункт детской площадкой и спортивной площадкой, потому что это места, где дети развиваются, дети друг с другом учатся общаться, учатся друг другу помогать, развиваются максимально быстро. Сара ари аъанатӏала нхара саналагоз спахь мурадта йсыргылтӏ кыт йпхьадза асабихъвмарыртаква спорт площадкаквала йадызгалырныс. Йауа ухӏварыквын, араъа акӏвпӏ асабиква йапхъахауата йайчважвауа, йацацхърагӏауа, тшъарбжьауа, ртшауацӏнарыхра хъа ъагӏаджвыквылуа йгьи ласыта йъакӏвшауа. Ауи акӏвпӏ ари ауыс гватра азалхӏхра атахъыта йызспхьадзаз. Уахьчӏвала акыт йпхьадза саби хъвмарыртаква анхӏыргӏалырныс хӏылшитӏ, азджьара гӏвба-гӏвбагьи хӏзычпатӏ. Швабыжта сырзыразпӏ зцхърагӏара хӏадзаз аспортсменква. Ауат ракӏвымкӏвагьи зуысква кӏазпсата, ззаман йамайгьдзауата йгӏайта йгӏахӏцхърагӏаз, асабиква зыргвыргъьаз, ахъвмарыртаква рчпара зхатӏ алазцӏаз акыт абзазагӏвчвагьи сырзыразпӏ. Свои дела, пожертвовали своим временем, приходили и отрабатывали, чтобы создать для детей атмосферу праздника. Тӏапӏанта акыт апны йаныргӏалу ахъвмарырта ахринаква, аспорт ъамапсымаква, аквчӏвартаква зымгӏва ртара раухьатӏ. Ауасара ужвыгьи адгьыл дыррайшуштӏ, йадынхалуаштӏ, йхъвыркӏылуаштӏ. Ауи йапшу уысквакӏ рчпара шырпыраркӏугьи асабиква арат ахринаква рнадзара дырхъвыхырныс йахадзахьатӏ. Площадка прикольная. Я бы здесь каждый раз каталась бы. Я с сестрой и с подругой сюда приходим, и каждый раз здесь много времени проводим и играемся. Анабачвагьи ргӏариква рзаман джьащахъвата сабап алата йъаргуш шӏыпӏа арауз швабыжта йыргвапапӏ. Ауи ауыс йгӏаджвыквцӏагӏвхаз акыт гӏаныршара ахъада йзыразпӏ. Ари ахъвмарырта магӏны ду шаму бзита йлылалхӏвитӏ хвыгӏв сабичва ран Хатуова Анжела. Щымта уалагата йхъвландзыкӏ йара йхъвмаритӏ дара. Хӏаргьи хӏгвыргъьитӏ, хоть йрымапӏ йгӏахъвмаруаш место. Аллахӏ дырзыразхатӏ йызхвгӏаз, йхӏзызхвгӏазгьи. Аллахӏ йбзирапӏ, ателефонгьи уже ауаса йгьтачӏвахым, йхъвмаритӏ араъа, щымта уалагата хъвлапныдза. Хӏаргьи хӏгвыргъьитӏ, телефон йгӏатачӏвам ахъазла. Асаби хъвмарыртаква рухвара азджьара йалдыргатӏ, кытквакӏ рпны ужвыгьи йадынхалыркӏвитӏ. Замана йшысла зымгӏвагьи хӏазырхуштӏ, йгӏадзынгылуа абанпара ртшауацӏнарыхра йасабапхуш аспорт йгьи ахъвмарра шӏыпӏаква акъазмаква руачӏвымш йалацӏарата йырпхьадзитӏ. Тимур Альбина, Аракелян Мехак, Къарча-Черкес ахабарква. Хабар нашхыйакӏ гӏахӏадзатӏ. Сквш 79 дыртата абзазара далцӏтӏ Лагъь Кавказ амсылманква ркоординация квта знапӏыцӏаз, Къарча-Черкес Республика йамуфтыз Бердиев Исмаил-хӏаджь. Ауи сквш щарда руацӏала зажва хвы аму ахӏбата хӏреспублика ауагӏа дрылан. Абзира йаквцӏаз, амамыр йачӏвыз дгӏвычӏвгӏвысын. Йкъраль, йпсадгьыл бзидздза йбун. Йинтернационалистыз Бердиев Исмаил-хӏаджь йапшым ауагӏахъаква йрыуу, йапшым адинква йрыдгылу ауагӏа рацзакӏыра йызрыбагъьун. Агӏвычӏвгӏвыс ду йгвы акшара шӏастӏ, ауаса ауи йхъмаштылра, йуыс пшдзаква анцӏрала хӏуагӏа йрылабзазуштӏ. Йагӏвсыз амчыбыжь айсра десант архъвква рымш дыртлапӏатӏ. Черкесск адзыгӏвбжьа йачӏва хӏреспублика йауу адесант архъвква рпны къвырльыкъв зхакваз гӏадгылтӏ. Айсыгӏвчва адесант архъв рфашала йгӏвычата, абаракъква рымата агвыргъьахъв айззара йгӏадгылтӏ. Ауат рыхъаз ари швабыж йымш тлапӏапӏ. Агвыргъьахъв алагарныс заманкӏ шамаз айсыгӏвчва гӏадгылуа йалагахьан. Йауа ухӏварыквын, ауат йабабарныс, йгӏазлысыз архъвыхраква гӏаргвалашвахырныс ртахъын. ВДВ айсыгӏвчва йанакӏвызлакӏгьи райщчвара рацзакӏыра багъьапӏ. Ауи агӏаншара заман цитӏ хӏва акъару йгьалдзгӏум. Ари атшын ауат рынбжьагӏвчва цриква рхӏвахӏвраква гӏарызнадырхитӏ. Къазма абзазагӏв Швхӏагващ Артур айсра десант архъвква дрылата 1979–81 хауа асквшква къвырльыкъв йхатӏ. Йцӏакӏырата Чехословакия хӏаъан, ауи асквш йамуашызтӏ йырга, уалачважва ауатква хӏъаныз. Ужвы йауаштӏ, хӏара Чехословакия хӏаъан, ауи ар хӏрылуата, блок НАТО 14 километркӏ ахӏа хӏызбжьамкӏва ауаъа хӏгылан, йцӏакӏу архъва хӏрыуан хӏа. 1980 год Олимпиада анцуз Украинала хӏгӏадрыскӏьатӏ тӏакӏвы, уадгӏвана йрылу хӏыргахын, йара ФРГ граница апны хӏгылан. Ауи магӏны ду зму арпӏ ауи, ауат зымгӏва йрапхъата йхӏпхьадзитӏ. Агъа йышта апынгьи йгӏакӏапауитӏ, уигӏвызтагьи рыщтахьлагьи угӏакӏапата урайсауитӏ, ауи акӏвпӏта ауи ар, ауи ацкӏых дына гьаъам уахьчӏвала фырра, уахьчӏвала акъраль йатахъу, ауи акӏвпӏта хӏхъала духауата хӏпхьадзитӏ хӏа ауи амш. ВДВ аветеранква Совет Союз афыр Маргелов Василий йчвахъабага син ащапӏы хӏвра пшдзаква щтӏарцӏатӏ. Ари архъв швабыж магӏны ду амапӏ. Акъральыгӏва ахчара апны уыс ду архъйитӏ. Айсыгӏвчва десантква йанакӏвызлакӏгьи фырра гӏадырбауа рборч дырхъйитӏ, щтахьла йгьгӏатхъум. Ауат ргвыргъьахъвла хӏреспублика аправительства гӏащтийгӏвчвагьи райхӏвахӏвтӏ. Адесантникква радкӏылара ахьызла арчвхъвагаква, ари архъва ветеранквагьи зкъвырльыкъвхара джвыквызцӏагӏвацаз ачкӏвынчва шӏаквагьи йырквнадыргатӏ. Айсыгӏв десант йыхъазла ари агвыргъьахъв магӏны ду зму мшыпӏ. Ауи йкъвырльыкъвхара далгарыгьи йбзазащата йгӏанхитӏ, йауа ухӏварыквын, рыцӏа йымчхъу, рыцӏа зхътаквцӏара хӏагӏву, зымгӏва йрагъьу ракӏвын ари архъв къвырльыкъвхара йнарахвуаз. Уъаквшву апны уырщтиуан, ну, йуылапшуан щта йуымакву разряд, там анкъвакъвра йгьиква змакву рахӏа йдынакву, ауат хӏакӏвын апны йыргалуз. Ауи акӏвпӏта ауаъа йалху йаргьи йцӏакӏырата акӏвын. 25 сквшы даже хӏанхӏабачва йрахӏвгьи йамуаз хӏъаныз йхӏчпуз. Тимур Альбина, Тындит Дарья, Аракелян Михак, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Июль 21 апсуа акыт йакӏвшаз йыжвбахауа абаза олимп хъвмарраква йгӏахӏыларцӏыз алахӏвараквала хӏырчвыта хӏбзазитӏ. Абабари абадырри зщардаз арат аспорт хъвмарраква рпны йапшым спорт квпшыра щардала йанкъвакъвтӏ ачкӏвынчви ахӏвсси, рылшаракви ркъвльейри гӏадырбатӏ. Пшдзара зщардаз ари аспорт гвыргъьахъв йатаркӏвах уагӏа щардагӏв азнакӏкӏытӏ. Хӏуагӏахъа рпшдзара, рхъацӏара, рхьахвара гӏазырбауата цӏаста йалхьаз арат ахъвмарраква рпны ари азынгьи абаза уагӏахъа рацзакӏыри рылшаракви йгӏарбагата асквш аурала йызпшуа гвыргъьахъвта йалтӏ. Ансисквша зкьыгӏвпхьадзара уагӏа азызкӏкӏуа арт ахъвмарраква Алашара уагӏахъа адкӏылара йыргӏаджвыквцӏарата йакӏвшитӏ. Абаза кытква ргвыпква йырхъазымкӏва Апсны Республика, Москва, Ставрополь ргвыпквагьи агвыргъьахъв йгӏалалитӏ. Ауат рпны рласыра, рымч, ркъвльейраква гӏазырбауа ачкӏвынчви ахӏвсси йанйитӏ, йанкъвакъвитӏ. Сынчӏва йыжвбахауа арат аспорт анкъвакъвраква ракӏвыршара апсуа кыт йрыквшватӏ. Ауат рпны йапшым аспорт квпшыраквала йанкъвакъвуаз ачкӏвынчви ахӏвсси ръазара гӏадырбун. Футбол асра абзибагӏвчва йрымаджьащахъвахуш асща пшдза дырбатӏ йгӏахъвмаруаз агвыпква. Ансисквша футбол бзи збитӏ, ауи апны йхъаду судьята сдыргылитӏта хвы ду зызбитӏ ауи. Сынчӏва рахӏагьи бзита йасуата схӏвапӏ агвыпква йгӏайкваз. Уадыргӏвана йгӏарылухуш уымдыруа Апсны йгӏатыцӏквазгьи ауатгьи асща пшдза гӏадырбатӏ. Йадызгалквазгьи Апсны Аллахӏ дырзыразхатӏ, ащампӏылархъа схӏвапӏ, футбольное поле. Ауыгьи йшатахъдзаз апшта размерквала аганыгьи аурагьи йшатахъу апшта мгӏвадыргалитӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Йара ауи атшква гӏадыргӏвуаз апны, йшсхӏвауа апшта, ахӏвырщат рпны йгӏалаган бзита йадыргалтӏ. Сынчӏва йыжвбахауа анкъвакъвраква акӏвшатӏ футболла. Ауаъа апны апхъагылара гӏаргатӏ Бибаркт, йгӏвбахауа агыларта Псыжв, йхпахауа агылартагьи Гвым йгӏаргатӏ. Ауи йгӏасахвпӏта ансисквша йгӏайуа тшапсахитӏ. Ауи йнацасуа асхъангьи кӏылскӏла, голкӏла схӏвапӏ, уадыргӏвана йа пенальтила ажви зчӏвырхъакӏла ауаса мцакӏвапӏ йшалдыргауа. Ауи зысхӏвауа швабыж тшазадыргалитӏ. Ауи анкъвакъвраква гӏаламгазкӏва асквш ауацӏала даргьи тшагӏвыршитӏта, йапшым анкъвакъвраква рылалуамца хӏышта ауацӏа апны рдахӏвраква, рмастерство схӏвапӏ урышвта гӏасахвпӏта, расща дырдуха ауасамца тшазадыргалитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи асудьяква йгӏагӏдквагьи ауатгьи йбжьахьата йалырдыргӏауата хъазыкӏ ауарам дгӏаквхӏымдата ауи апш бзита йыздыркву гӏагӏдита, ауылагьи сынчӏва бзита йакӏвшатӏ, аджвгьи йамамкӏуата, амакӏыра гӏанымшуата, йшпасхӏвуш, каждый эпизод схӏвапӏ урышвта схӏвапӏта, ауатгьи хъагьи лыргата бзита йакӏвшатӏ. Волейбол. Ауи ауагӏа рпны рахӏа бзи йырбауа спорт квпшырапӏ. Аволейбол асчвагьи ауат йрыцызкӏныс, ахъвмарща йапшныс йгӏадгылквауагьи ауралагьи йаквыргъвгъву алахӏвараква йрылапӏ. Йхъвмаруагьи, йылшауагьи, йылымшауагьи алайцӏата тшгӏайырбара, йгвып аййыргӏайра йтахъыта даситӏ. Ауат йрыцызкӏныс йгӏайызгьи цӏыррала, зшӏытрала, напӏасрала айгӏайра агӏатгара йацхърагӏауазшва йгвыгъауа швабыж джьгарта тшгӏадырбитӏ. Абаза спорт хъвмарраква йрылазлауа волейбол абзибагӏвчва йырдырхуан Апсныла йхӏызгӏайуа ахӏвсса волейбол асчва агӏны абаза спорт хъвмарраква рпны йапхъагылагӏвхун. Хъвмарща бзи йанакӏвызлакӏгьи гӏазырбуз ауат ахӏвсса тӏакӏвла йрагъьхатӏ сынчӏва Йынджьыгьчкӏвын ахӏвсса ргвып. Ауат рыуа заджвыпӏ ареспублика волейбол асчва ргвып йалу Цекъва Динарагьи. Спорт бзи збитӏ, волейбол саситӏ. ареспублика ргвыпсрала щарда зджьара хӏаъахьан. Хӏахьазма Апсныла йгӏайыз ахӏвсса ргвып урайгӏайырныс? Чвгьата йхӏахьан, бзита хӏрыцхъвмартӏ, чвгьата хӏгвыргъьатӏ, хӏанцузгьи гӏдыруан, бзита тшхӏрыхӏазырын хӏцатӏ. Йгӏайуа рыцӏагьи бзита тшхӏрыхӏазыруашта ужвыгьи хӏрайгӏайуаштӏ. Псыжв йакӏвшазгьи абаза хъвмарраквагьи срылан. Ансисквшы йакӏвшауа абаза хъвмарраква йсгвапхауа ауагӏа рыцӏа щарда йгӏарылалитӏ, рыцӏа йщардахитӏ ауагӏа. Асквш 2014 гӏашӏарышвта йакӏвшауа арат ахъвмарраква абазакви апсыуакви абзазауа Россия арегионква йгьи агӏвыма къральква йгӏартыцӏыз швкӏпхьадзара йнадзауа аспортсмен бзибагӏвчва адызкӏылуа уагӏахъа олимпиадахатӏ. Зкьыгӏвпхьадзара йнадзауа ауагӏагьи ргвыпква рспортсменква йрыцыркӏныс йгӏадгылитӏ ахъвмарраква. Ауат йхъаду агвып спорт анкъвакъвраква футбол, волейбол, 100 швкӏ гӏагӏвра, пара, хысра ракӏвымкӏвагьи датшагьи анкъвакъвра щарда йызтахъу зымгӏвагьи йрылалйауан. Арат ахъвмарраква рпны агвып анкъвакъвраква рпны йгӏвбахауа гыларта гӏатызгаз Йынджьыгьчкӏвын ргвып ррыхӏазырра йкъару адпӏ уахьчӏвала тшпсщара йчӏву, ауаса йгӏадзынгылуа ашӏаква рспорт хӏазырща къаругьи сквш щардагьи азыназырхаз Уарчикъва Фуъад. Ари йакӏвшаз адына хын апхъагылара гӏагӏгатӏ. Хын йгӏвбахауа гыларта, гӏван йхпахауа, зны йпщбахауа гыларта гӏагӏгатӏ. Хӏаналагаз йшаъаз уже йашӏу рпшрыквын. Хъала рыцӏа слабата выступать рчпун, рпшдзата йгьзаинтересованнымызтӏ. Аллахӏ дизыразхатӏ Ексеков, ари финансировать чпауата йакӏвызшва йгӏаджвыквицӏаз, хӏабаза уагӏахъа йабайырбитӏ. Йсхӏвапӏта, ари апхъала йшакӏвшузищти, уже ари последний йшакӏвшази, уже дугьи хвыцгьи зымгӏвадзугьи заинтересован, дасу йкыт ахъаз. Хъала хӏгӏарыкӏвшун, дынун, йгьрымуаз йаланыс. Уже йзаинтересованхан дасу йкыт ахъаз место шгӏайгуаш ацӏыхъва йтагылапӏ. Ачкӏвынчвагьи дасу аджв-аджв дицхърагӏата, уже щардагӏвчва гӏайитӏта, айхӏарагьи йаналущхъан ргвы йаситӏ. Ауи акӏвпӏта, Аллахӏ дырзыразхатӏ, Алашарагьи ари пшдзачкӏвынта ауи йакӏвызщтуа. Футболла хӏчӏвква хъала бзита тшгӏадырбун, сынчӏва тӏакӏв тшдырчвхъвауамца йкӏашватӏ. Сквшыкӏ цӏыпх Абхазия йрайгӏайын, сынчӏвагьи рапшта йрайгӏайуашзаща. Ауаъа шестое место йгӏаргыз гӏакӏнарцӏатӏ. И стрельба 10-е место гӏакӏнарцӏан. Первый гӏаргныс акӏвын ацӏыхъва йтагылата йшцаз сынчӏва. Ну, гӏвбахуа гылартагьи йгькӏымхым, цӏыхъвадза уымцузтын. Аллахӏ дазыразхатӏ ачкӏвынчваква участвовать зчпауа. Сквш йъагӏадза волейболла. Ну, апхъала йанакӏвшуз агӏан хӏкыт ищти йцӏыхъвахуз апхъагылара йгӏвбахуа агыларта местаква рыхъаз Абхазия хӏчӏвква ракӏвын почти йашӏашвуз. Цӏыпх хӏыгӏвсаква шестое место йгӏаргыз. Сынчӏва Ануар дшыцӏалхуаз далаган. Анарыла Хабез йгауа, дара гӏайдуа, Черкесск, шестая школа йгӏайуа, йгьиуамца йапшумца, побольше стыковочных дына йакӏвйыршауамца, Аллахӏ дизыразхатӏ, апхъагылара гӏаргатӏ. Абхазиягьи гьслабамызтӏ, ну, хӏыгӏвсаква. Абар уже йгӏачважваз апхӏвыспачкӏвын Динара. Ауи зымгӏва рыцӏа бзи тшгӏалырбатӏ. Шестой класс апхьауи. Ауи лапшта пщыгӏв хӏымапӏ йдуквата. Пшдзата йакӏвшаз йыжвбахауа абаза олимп хъвмарраква йгӏахӏыларцӏаз алахӏвараквала хӏырчвыта хӏбзазитӏ. Йащтагӏайуата йыжвабахауа ахъвмарраква йгӏайуа асквш Хъвыжвду кыт йакӏвшуштӏ. Ужвы уалагата акытква ргвыпква ауат анкъвакъвраква тшрыздырхӏазыруаштӏ, хъвмарща пшдза гӏадырбауата апхъагылара йшазабакӏуаш апшта. Хуна Фатима, Аракелян Михак, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла хабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ, ауаса аканал ачвымрыпан дакъикъаквакӏла хӏэфир гӏвбахауа хъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдырацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 29-дза йпхуштӏ. Ацӏх апхара 17 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 28 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 16 градус. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск атшылнахӏауа апхара градус 29 йнадзуштӏ, ацх апхара 16 градус. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.